pasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Ronil and Ann, Sheena and Benji, Laika and Henry, Randy and Les, Omet and Meli Ocampo, Diosdado and Bioli David, Rudy and Baby Pacoma, June and Nenita Chonco, Levi and Josephine David, Joel and Susana Mendoza, Christy Marin Noel and Teresa Flores, Erwin Pingol, Fred, Harit, and Kenny Kayanan, Marginal Harris, Rovi Bitug, Maxine David, Pilar Ocampo, Frances Joy Ocampo, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley Macy, Cesar and Jocelyn Ocampo, Jocelyn De Los Santos, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Renato Ocampo, Maria Fe Garcia, Benjamina Dairit, Rosalinda and Fatima Manaloto, Ronette and Rica Tengco, Jamaica and John Tristan Tengco, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remio, Roland Kayanan, Maria Cristina Clemente, Vanessa Santos, Maris Malit, Lopez and Ocampo family, Lopez and Palo family, Malyari and Lopez family, Dizon and Lopez family, Christopher, Zenaida, Nicole, Crescent Cuenco, Remedios Taruk, David family, Manila family, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado, Liangco and Salonga family, Boy and Aning Tungul, Lito and Edel Pintor, May and Beng Mendoza, Pinas Mendoza, Baby Di Malanta, George and Ruth Simeon, June Simeon, Felix and Ellie Dizon, Rico, Bessie, Ken Ken Duenas, Brian, Kobe, Brenda, Kurt Manlutak, Vangie, PJ, Dali, Martin, Sofia Manlutak, Mon and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Kier and Simon Between, Lydia Tayag, Agnes David, Otis Riley and Audrey Laksa, Miguel family, Boy Manabat, Roy and Remy Between, Mark, Jeannie, Sky Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Angelica Agnes, Raymond Pabustan, Ronald, Ronaldo, Sinfrosa Fernandez, Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel, Epifania, Doc, Mike, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, John John, Jolly, Javier, Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric, Gualberto and Rosario Gozum, Juanito, Melissa, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen Sikat and Almario family, Veli and Lorna Steven Vesconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Angela Minebes, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Ans Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleanor David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Jesse Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nonad and Lisa de Mesa, JP and Joan de Mesa, Monri and Morio Marquez, Austin Tan, Bless and Chris Apinwar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Rosario, Renato, Edwin Gasa, Edna Ocampo, Corazon Manikut, Marilon Abuda. Para king makapasubaling kayadunan di Bernard and Junior Ocampo, PDL, Hermisa and John Paul Maninang, Alvin and Catherine Maninang, Nicole Baltasar Clemente, Jocelyn de los Santos, Cesar, Lani, Merly, and Perlita de los Santos, Jeff and Roxanne Gintu, Rainil and Mary David, Jiggy and Robert Rodriguez, Joey and Luisa Bowman, Des Garcia, Michelle and Joseph Layug, Marites and Orlando Layug, Ariel and Lolet, Rangeli, Roma, Regina, Nulud, Lisandro, and Leon John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Rogelio Nulud, Justin Baste, Gueco, Saplala, Ocampo, Sotomango, Magtoto, Dungca, Sunglao, and Malig family, Virginia and Grace Kayanan, Joan Cuasito, Isa Marie and Irish Mercin, Roselyn May Between, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Abarde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joey Mendoza, Abner Eugene Gosum, Bobet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Sean, Carlen and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva, Concepcion, Charmaine, and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John, Gerald, and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chot and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Patricia Carion, Elisa and Brian Datu, Maria Aurora Yuson, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Michelle and Andrew Gonzalez, Minette and Nathaniel Kayanan, Boyet Rexen and Roderick David, Edgardo Gasa, Christopher and Rosalyn Bautista, Narding and Teresing Bautista, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Irene Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Digi Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Lita Manarang. Para king malagwang kapaldanan di Minerva Kayanan, Mario and Andy Gatus, Romeo Ocampo, Zaina Lorin Matitu, Beng Lesaca, Jojo Bautista, Jovencia Rivera, Dominga Barbo, Annette Laquindanum, Federico Sabado, Alfie Mañalac, Rosel de Jesus, Belencia Saplala, Paul Castro, Reyes Magtoto, Evangelina Gueco, Charito Soto, Angelita Sotomango, Sotomango family, Desiree Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Baginto, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Jara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tiburcio and Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Lides Flores, Araceli Valerio, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani de Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Estelita Sicat, Cian Carlo Bautista, Angelito Miguel, Tet Lapid, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kit Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Clarita Serrano, Romeo Lasco, Leticia Punzalan, Jonalyn Regala, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Gabriel Ragonesi, Ida Belletti, Victor Manabat, Rita Chongco. Para king kapayapan ding kaladua da ri Hilario, Carmen, Angelita, Leon, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Remeo, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Oscar, Pablo, Josefina, Jean, Eusebio, Ocampo, Consolacion, Artemio, Roel, Guillermo, Rosario, Natividad, Onofre, Regina, Alejandro, Josefina, Pablo, Jasper, Charles, Fernando, Joel, Alodia, Angel, Benjamin, Mardy, Darwin, Casimiro, Cipriano, Leonarda, Eliseo, Beatriz, Orlando Senior, Gregorio, Melanio, Jose Lumanog, Leonora Anadon, Rosita Elacio, Petronila, Serafia, Pedro Senior, Maria Luisa, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jonelyn, Jesus, Juana, Pedro, Roberto, Trinidad, Vicente, Ledelia, Rogelio, Regina, Jesus, Carmen, Baby Clark, Aisha, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Adolfo, Magtoto, Felicidad, Para pu karing kapayapan da ring kaladua ra ri Eduardo, Delfin, Maria, Carlos, Beatriz, Erlinda, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Aldrin, Ricky, Nicolas, Esteria, Boy, Lydia, Lourdes, Lorenzo, Simang, Meren, Jose, Bayang, Isidro, Segunda, Ilong, Hermogenes, Teresita, Miguel, Luz, Teodoro, Teodora, Macario, Rosalina, Filomeno, Roldan, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye, Angelica, Emilio, Norma, Rita, Manuel. At pati pu karing kaladua ra ri Lydia, Raymundo, Dionisio, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roa, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Maria, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paulo, Rico, Paula, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Brian Noel, Abelardo, Juan, Eulogio, Nicario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berda, Marivic, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carlo, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bikini, Bening, Ipi, Agrifino, Boy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Maca, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Edgar, Claire, Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Angel, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, JC, Drens, Raimundo, Maxima, Francisco Junior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco, Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Renato, Marlin, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filio, Roman, Lucino, Jorale, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Tamasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, ampo i Isidro. Makanyan mu naman ding kaladua ra ri Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Marin, Alex, Veronica, Carmelino, Senior at Junior, Virginio, Jeremias, Mario, Demetria, Perlita, Emilita, Jenibel, Amrados Senior at Junior, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Abel Senior at Junior, Rosita, Nathaniel, Oret Ofstein, Juan Domingo, Tarcisio, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Presi, Glesenia, Corazon, Andrea, Francisco, Elena, Demetrio, Angel, Leonardo, Panfilo, Rosario, Dominica, Pedro, ampo i Linda at i Juan. At iyabe tala pu ding sarili tamung intention. Tahimik ta ngeni para king pamagsadya king banal a misa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting Domingo pagmasusyan taya pu ing pamanaliwa aske na ning Ginu. Anyang bigla yang sinlag ing lupa na. Manalangin tamu pu king Ginung Jesus na sana miyawat tamu king sala ning katutuan at lugud tamu para king metung at metung at king Dios. Na sana e ta madadaig king dalumdum ning kasalanan at kalaraman. Tahimik tamu pung anyaduan king Ginu iting sala karing pusu tamu at karing bie tamu. Ginung Jesus, pakamalan nang Anak ning Dios, ika sana ing maging sikanan mi king oras ning kapagsubukan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ikang pinili ning Dios, dinan mu keng tetagan mamusan king krus ning kagutgutan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu kami, potang yagkas me ing kekang amanu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sala, keka alang mayakit a alino ning pamagbayu, nune mu ing kaganapan ning bie at alang angganan a katutuan. Ibuklat mu ring pusu mi king suwala ning kekang amanu, at itimawa mu kami king amana ming dalumdum a tatakap karing panimanman mi. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ing Dios tiki ni Abram lual na ning tolda at ngana, "Talanga ka at lumawe king banua, at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la karakal ding maging lahi mu." Migtiwala ya i Abraham king Ginu. At uli na nita, meging makatanggap-tanggap ya king Ginu. Kanita sinabi na, "Abraham, aku ing Ginu a kinangwa keka ibat Ur da ring Kaldeo, ban ibie keka ing gabun a iti bilang bandi mu." Nganang mengutang Abraham, "O Ginung Dios, makananu kung abalu ing bandi ku iti?" Pekibat na ning Ginu, "Pagdala mu kung metung a baka, metung a babaing kambing, atlung banuang tua, at metung a lalaking tupa, atlu mu namang banuang tua, metung a batu-batu, at metung a pitsun." Dela na la reti king Ginu. Pemirasu na la at binili ne ing kabangal tulid ning kabangal na. E na la pemirasu ring ayup. Digpan da lang ayup ring buitri, dapot inabuang na lang Abraham. Inyang lalbug ne ing aldo, mipatudtud yang manyaman i Abraham at detangan ne ning makapal at makatakut a dalumdum. Inyang lulbug ne ing aldo at medalumdum na, linto ya ing metung a kalang a bubusuk, at ing metung a milalablab a tukil, pilatan da ring mepirasung animal. Kanita ya mekipagkasundu ing Ginu kang Abraham, ngana, "Babie ke ing gabun a iti karing maging lahi mu." manibat king ilug ning Ehipto, angga king maragul a ilug ning Eufrates. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan, ninu ing kanakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku, ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. O Ginu, pakiramdaman mu ing keka aus ku, malunus ka at pakibatan mu ku, nga mung sumabi, meka keni panintunan mu ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Nga kung makibat, buri ra kang akit, Ginu, lupa mu e mesa papanpan kaku. Ing kamua mu e mesa palakuan ining kekang alipan, ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakuan o paburen man, O Dios ko, a kakung kaligtasan. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Iti ya ing paniwalan ku. Takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Kapatad, e kayu sana sasawang makiapus kanaku. Binye mi na ing mayap a alimbawa kekayu. Pagumasdan yu la ring makiapus na kaniti. Sinabi ku nang maralas kekayu, at ngeni mipapatangis kung ulitan. Dakal la ring mabibie antimong kalaban na ning krus nang Kristo. Deti, pawalang ang papunta king impyernu, uling karelang atyan yang gagawan dang Dios da. Pagmaragul da pa itang sukat da sanang pikarine. Ing bukud mung maulaga karela, ila ring miyayaliwang bage keti king yatu. Dapot para kekatamu, ing tune tamung balen ya ing banua. Manibat ya king banua ing panenayan tamung talapagligtas, ing Ginu tamung Jesucristo. Alila na la ring katawan tamung matbud at malalaso. Gawa na lang kalupa na ning katawan na a maslag king ligaya. At iti gawa na king kapamilatan na mu rin nitang upaya a gagamitan na ba na lang sakupan ding sablang bage. Uli na nita, kapatad ku at kakaluguran, at tutu kung pakamalan, at buri ku nang buring akit, makanyan kayung sukat manatiling matatag king pamibiebie yung makayabe king Ginu. Ikayu ring tula ku at pagmaragul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Meramdam yang ibat king biga ing metung a siwala, ngana, "Iti ya ing Anak kung pakamalan, a lubus kung katulan, pakiramdaman ye." Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panahun a ita, tiki na lang minukyat Jesus di Pedro, Juan at Santiago king bunduk-bundukan na ban manalangin. Kabang manalangin ya, minaliwa ya itsura ing lupa na, meging makasilo ing puti ning imala na. Kabud-abud ating aduang taung meyakit kasabi na, ila deti ri Moises at i Elias, makapiblas la king e mu nanung kaligayan, at kasabi re i Jesus. Pisasabian da ing tungkul king malapit nang pamanupad king parasan na ning Dios king kapamilatan na ning pangamate na karin Jerusalem. Matudtud lang manyaman i Pedro at ding kayabe na. Dapot mipagising la at ikit da ing kaligayan nang Jesus ampon ding aduang lalaking makatalakad kayabe na. Inyang lalakwan da ne i Jesus ding aduang katau, nganang Pedro kang Jesus, "Maestro, mayap ing keti tana mu. Gawa tamung atlung kubu, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias. Tune nang e balu ing sasabian na. Kabang magsalita ya pa, linto ya ing metung a biga at tikpan na la. Mitakutan la ring alagad, anyang mitulid ya karela ing biga, at ngana ning metung a sualang ibat king biga, "Iti ya ing anak kung pakamalan, ing kanakung pinili, pakiramdaman ye." Anyang tinuknang ne magsalita ing suala, ikit da king yanamung dili i Jesus. Linihim da ring alagad iting bage milyari, at ala lang belitanan ninuman king panahun a ita tungkul king ikit da. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Karakal tanang sisimba. Salamat pu. Pati reng keng kilwal. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Lucas, chapter 9, verses 28 to 35. Tungkul ya pu keng pamanaliwa aske ning Ginu. Bigla yang sinlag lupa. Nang milyari? Ban kanita pu aintindian ta ini, lawan ta pa mu nanung milyari bayu ita. Bayu ya pu mesala lupa ing Ginu, minukyat ya king bunduk. Abe no ring mapilan karing kakaluguran na ba yang manalangin. Ing Ginu, manalangin ya. Obat kailangan yang manalangin? Kasi pu, depressed ya, malungkut ya, sira ya lub. At maski ninu, potang malungkut tamu, potang masisira ta lub, dadalumdum ta lupa at itsura. Obat sira ya lub ing Ginu, obat malungkut ya? Kasi pu, ababaunan na nanung malyari kaya. At isip-isipan na. Atlu neng banuang magobra, puru kayapan ing gagawan na. Isipanan de pang paten dening makatua na ing balen. Ala yang gagawan nune kayapan uluan no ring masakit, isipanan de pang matsura ding memalen. Ala yang gagawan nune kayapan at ganakanan ning Dios ing panaral na, e la pa bisang maniwala kaya. Anya malungkut ya. Anya madalumdum ya itsura. Sounds familiar? Itamu man pu neng kai araranasan ta na ini. Kaluat mu neng kayabeng tapat ing asawa mu, kaybat abalu mu, atin ya palang babai. Kaluat yu nang mikakaluguran masaya, kaybat abalitan mu, ing metung o adua, pigtaksilan da ka at magsalita lang kalaraman tungkul keka. Puru kayapan ing gagawan mu, kaybat isipanan da ka pang matsura ding aliwa. E ka masira lub, e ka dalumdum itsura. Dakal na ku pung akasabing taung makanyan. Magkasakit, mamroblema, dinalan dakal kasakitan. At ila ngan pu metung la sasabian. Ing minyadsad karela, wa pin ing panalangin at kasalpantayanan da king Dios. Anyang isipan nang ala nang maniwala karela, ala nang kasangga, metung ya ing pipulayan da. Ing Apung Ginu, ing panalangin. At ining megpaslag lupa king Ginu. Kabang manalangin ya, atin yang aganaka, bigla yang sinlag lupa ing Ginu. At nanung aganaka na ning Ginu, obat sinlag ya lupa? Adua mu pung bage. Mumuna ini. Aganaka na, anggang payalian de ngan ding sablang tau, ating metung maniwala at malugud kaya. Anggang kontra la ngan ding aliwang tau kaya, maniwala ing Ginu, dimdam ne pa, atin metung Dios a tapat at malugud kaya. Kalibutnan na nitang madalumdum ya isipan, dimdam ne ing sualang, "Ay, ala kang problema, ika ing anak kung pakamalan, anak da ka, tutu kung malugud keka." At bigla yang sinlag lupa ing Ginu. Maliput ing kung kakaluguran kanita, negosyante ya, masaleseng negosyu na, kaybat bigla yang me-bankrupt. Bigla lang mebabagsak deng kumpanya na, bigla yang malulugi anggang ala nang mitagan kaya. At anyang gipit ya, reng kakaluguran na mewala la, ala yang alapitan maski metung. Pati reng kapatad na, balamu tikwil de, uling ala neng ala. Talagang sagad ne king gabun, madalumdum lupa, anyang bigla neng detangan mana. Nganang mana kaya, "O ito," ngana, "atin kung aleleng ditak savings, gamitan mu la, bakan magumpisang pasibayu." Tinutul ya, "Ma," ngana, "matua na ka, mas kailangan mu reng pera ngaren. Paburen mu na ku, yari na ku," ngana, "ala na ku," ngana, "keka no rin," ngana. Nganang mana, "Anya pin e, matua na ku, e ku no kailangan ding dakal a perang areni. Gamitan mu la." At deng perang ita, ilang megumpisa, ban kanita, mitalakad yang pasibayu. At anggaman ngeni pu, at ne kasuelu king bie na, uli na ning lugud na ning metung a tau kaya, i mana. Atin ku naman pung kakilalang metung a familia, ay, kaila mu, mekaniko la ngan. Oneng ining bunsu da, mahilig ya mag-aral. So, ila ngan pu, isasanmetung de, sinopan de, pepag-aral de, pepadala de Manila. Ban kanita maski metung karela ating mayari. Atsu ya Manila, ag-aral ya. 4 years ing course na. After 3 years, minuli ya, mabuktut ya. Maibug deng paten dening mikakapatad, pati mana, maibug deng pangunutan mana. Oneng i tatang na, ya mung tinalakad. Nganang tatang na, "Paburen ye i wali yu, mapagal ne, bukas ta ne pakisabian." Ay, ngeni pu atin nong apu, atlu no retang apu na, masaya la, anting metung a familia. Uling telakaran neng tatang na. Manintun ko pu maski metung mung taung malugud kekayu. Ya ing manyadsad kekayu. Nung ala na kong akit aliwang taung malugud kekayu, asahan yu pu, ing Apung Ginu atsu ya, Dios ye, anak na kayu, kaluguran na kayu. Anggang aku pu neng kayi, madidepress ku, malulungkut ku, anak ku rang gagawan, kaybat gumapang ku king Ginu, akit ke, damdaman ke, ing Ginu, pinili da ka, inaus da ka anting pari, e da ka paburen. Ini pu, misadsad kung 36 years na. Pari ku pa anggang ngeni, uli na ning lugud ning Dios kanaku. Pota pung madidepress kayu, ing isipan yu, manakit kayu anggang metung mu. Nung ala kong akit metung, ing Dios atsu ya keni, malugud at maniwala kekayu. Amen? Amen. Kadua pu, kadua. Kaduang aganakan na ning Ginu kabang manalangin ya, atin ya palang mapilan a kakaluguran. Atin yang mapilan a asahan nang tapat, malugud a kakaluguran. Dakal pung tau maniwala kang Jesus, bista't man minggulut la kaybat na nita. Dakal mamaus king Ginu. Atin yang 12 alagad. Pero maliban kareti, atin yang atlung tapat kakaluguran, anggang tidturan de, abayan de, maski nang malyari kaya. I Pedro, i Juan, ampo ing patulunan tamung i Santiago. Ilang malapit nang kakaluguran ning Ginu. Nu ya man munta, nanu man importanteng gawa na, reni mung atlu ilang tutuki na. Ibig sabihin, atin yang atlung piniling matalik kakaluguran ning Ginu, na menatiling tapat kaya. Makanyan mu naman pu king bie tamu. Itamu ngan, ay, maski makananu ko katatagan pu kaya bang bisa ku uli, kailangan yu la ring mapilan a tapat kakaluguran na mantabe kekayu. Na mipagkuentung e tutu neng kai, sasawatan na keng katutuan, ay, talagang, ay, deng kayabe tang kakaluguran. Aku pu isipan ku, wa, dakal maniwala't makiramdam kanaku, teng isipan ku. Pero abilang yu pu keng gamat ku, reng talagang asahan kung tapat a kakaluguran ku. Metung kakaluguran ku pu, metung yang Madreng Benedictine. Matua ya pu kanaku, aus ku kaya Ate Mads. E sana manalbe ngeni. Pota pung mamroblema ku, puntan ku ne i Ate Madre. Ate Mads, nga kaya, ba't ganyan naman si Lord? Nagpari na ako, pinahihirapan pa ako. Ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Ubiyak ku pu kaya. Bale ing gawa na, e na ku dinan panyu. Ing gawa na, sagapa na ku. "Tigil ka nga, Raul," sabi niya. "Ang dami-dami nang binibigay ni Lord sa'yo, iyak ka pa nang iyak." Ita pu ring kakaluguran. Sabian da ing katutuan keka, anggang manasakit ka lub. Sabian dang mabuluk ka pangisnawa, anggang tutu. Ita pung makanyan, na retang tapat a kakaluguran mamantabe keka, ay ila pung mitulak keka, ilang misadsad keka. Mapilan a tutung kakaluguran. Bat ku pu Baguio ining mapilan a aldo. Atin kung metung parokyano kekatamu, apansin na ku. Amo, ngana, ot maslag ka lupa, balamu binanat de ing lupa mu, ngana. Kasi bat ku Baguio, ngaku. Aliwa mu ita, ngana. O bat mailila reng mata mu, ngana. Kasi abe ko karin ing mapilan a piling tapat a kakaluguran ku, ngaku. Anggang ing Ginu, kailangan no ring tapat a kakaluguran mintabe kaya. Amen. Amen. Uling kwento. Minsan pu ating metung a lolo. Kakarga na ing apu na, maglakad ya, arapan na ning bale da. Kandung-kandung ne ining apu na. Dinalan ya ing metung siping bale. Lagyu na ta Marites. Ali ini Marites. "O apu," ngana, "nanu ing kakargan mu?" ngana. "Apu ke ini," ngana. "Apu ke ini, malagu ngeni." "Nanu ing lagyu ing apu mu?" ngana. "Ining apu ku ngeni, lagyu na Diploma," ngana. "Tsura na naman lagyu, ot Diploma ya lagyu?" nganang makanyan ining Marites. "Ay, ba't?" nganang apu. "Siyempre mu," ngana, "ining anak ku kasing megaral Manila, sabi na manuli yang diploma." O ita, dintang ya, minuli ya diploma ining dadala na. Nya Diploma ing lagyu na, ngana. E ke pwedeng isabit keng pader, anya kakargan ku nya mu, ngana. Kabang maili yang masala ing lolo king anak nang, apu nang i Diploma. Amen? Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu keng Ginu. Nga tamung manyawad kaya. Ginu, pakaluluan mu kami. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne king keyang iglesia ing metung a masalang tagimpan ning pamisan metung da ring sablang balayan at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing pamuntuk ding bansa ing metung a masalang tagimpan ning pamibabal katuliran at kapayapan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing mipagkalaman, gelingan at pibandian ing masalang tagimpan ning pamerake king karelang kayatinan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne karing kayanakan ing metung a masalang tagimpan ning pamanyuyu at pamagtagulaling mibayu kaniting yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Rudy at Baby Pacoma, king karelang 50th, i Jose at Josefina Gaza, 40th, Eduardo at Valentina Parico, 44th. Na sana bendisyunan na ning Ginung Dios ing pamiyabe-yabe da. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Carmelita Ocampo, Brian Marin, Andrew Maninang, Jervis Sikat, Alex Hilario Senior, Lourdes Ocampo, Riza Bailen, Marlon Estrella, Yuno Angelo, MBN, Marides Sibug, Richelle Soriano, Joe Garcia, John Cian Panlaki, Fernan Clemente, Paul Anthony Zapanta, Jeremy Angeles, Ranilyn Rodelas, Juliana Salonga, Emil Manila, Lexi Marie Bondoc, Ansa Santiago. Para king kapasalamatan da pu ri Marita Paole, Roberto at Mila Gozum, Songco family. Para karing intensyon da ri Clarice Bautista Macaspac, Ivy Montoya. Para karing kapatad tamung masakit, i Tet Lapid, Emmanuel Bulanday, Alberto Roque, at Rome Day. At para king kaladua ra ri Jose David, Rolando Sibug, Alberto Pangan, Encarnacion Villanueva. Para pu karing Martes Group, deng manyalud tamu keng misa, at para kekatamu ngan makatipun ngeni keti, para karing intensyon tamu, ring anak tamu, tahimik tana ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, pasalan mu ke lupa king kekang lugud at pakalulu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Papagbanalan mu kami, O Ginu, ing kasalanan mi, ba keng makapagsadyang magmasusi king pamanyubling mie, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimunan. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King banal nang bunduk bilalag na ing kayang ligaya, arapan ding kayang alagad, sidya na no para king lalapit nang kamatayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralat mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding king Ukraine at Russia, nung nukarin migigiyera la ngeni. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung paganaka, ausan ko pu renggang mialiwang opisyalis, denggang religious organizations, denggang opisyalis ding barangay chapel coordinators, ing kekatamung bayung pastoral council, finance council, renggang manungkulan pu keti pisamban, atin tamu pung general assembly, kaybat na ning misang alas 9 potang abak. Pisabian ta ne pu ing daratang a malyaldo na e ta na ayagwanta. Tuloy na tuloy ne pu siguru iting malyaldo. First time ke pung aranasan iting malyaldo kekayu. Kaybat pasalamatan ko pu reng mekumpil anyang milabas a Sabadu, atin ta na naman pung kumpil ngening daratang a Sabadu, ausan ko pu ring anak para mag-practice ngening Lunes, March 14. Maayus pu at mabilis ing kekatamung kumpil uling mag-practice la ring anak. Katlu pu, buri ke pung damdaman yu ini. Deng intention, obat karakal da ring intention, obat atin yang intention babasan i Among. Siguru babie lang tsa 10,000 retang babasa nang Among ngara. Ali pu. Still, deng kekatamung intention, libre la ngan pu. Anggang buung sementeryo ing panalangin yu, ala ko pung bayaran. Anggang buung baryo yang intention yu, ala ko pung bayaran. Libre la pu. E gana-gana, libre. Kusang lub mu pu, detang bisang maldug, babie, para intention, ikayu pung bala. Kusang lub pu. Ala ko pung pipilinan kareni. Deng pung babasan da karetang mamasa, reng mete, uling dakal la, reng masakit, uling dakal la, pung aliwang intention. Deng babasan ku pu keni, uling e no babasan, detang wedding anniversary. Mag-wedding anniversary. Nung atsu la pu reng mag-wedding anniversary ngeni, retang 50th, lumapit ko pu kanaku kaybat. Singilan da kayu. Ay, ali, bendisyunan da ko pu. Bendisyunan da kayu. Ampo pu reng mag-birthday, ila mu babasan ku reni. Ampo retang mialiwang kapasalamatan ampong intention na kakilala ku kareng kakaluguran ku, yaku mamasa. Okay? So, ala ku pung pipilinan. Anggat malyari, pante-pante ngan pu ing e gana-gana. Okay? Kaybat pu, ana pu karakal obra king heritage gagawan tamu. Mayayari no pu retang mag-inventaryo, kailangan lang linisan deng paintings tamu, kuskusan la, pati rening imahen keni, reng Estasyun ning Krus, kailangan lang mag-inventaryo, kailangan lang samasnan, ana pu karakal. So, mangailangan ke pung volunteers. At sana pu, kusang lub kong lumapit, para kekatamu ya pu ini. Istung mewala ini, ala na, mawala na. So, ini pung kultura tamu. Kayabe keng kultura ing sesesen la, sasamasnan la reng artifacts tamu, reng work of arts tamu pu. So, mangailangan ke pung volunteers, pakisabi mu pu kareng pastoral council, king opisina, bie ing lagyu yu, then dinan da ko pung obra, maglinis karening paintings, at mialiwang obra pu keng kekatamung heritage at kultura. Kaybat, marriage banns pu, ing kapatad tamung i Raymond Salenga ning San Juan ne pu, kasal ya kang Cecil Lagrosa ning Mindanao. Ken pung Guagua ing kasal da keng April 30. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Ay, atin pa pung metung. Ating mig-comment kanaku last year, manalbe ya pu keng live streaming tamu, ngana kanaku, "Among," ngana, "kanyaman yu pung pakiramdaman." Balaku ing homily ing manyaman ang daramdaman. "Kanyaman da pung pakiramdaman deng magkanta yu," ngana. So, mayap a oras pu karing kekatamung magkanta, kareng magkanta king kai, palakpakan tala pu ring kekatamung choir. So, salamat pu, ita mu pu, talakad tamu ngan pu. At para king tauling panalangin, anyaduan tamu ing antabayanan na katamu ning Birhen, nga tamung maus kaya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngening paruminggu. Panikwanan yu pung pasalan lupa ding pengari yu. Iyo didinan kabuisitan ampong problema, okay? Pasalan yu pu lupa ding pengari yu. Pa-makeup yu la, dala yu kang Vicky Bello, dala yu keng beauty parlor. Tamu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu.